Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka ng albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta ka albay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow!
hapon. Osmong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV, Bicolnet TV. Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. Hoy, oras sa Bilog na Pilipinas, mga tugang 24 minutos, makalihas po ang alas 9 ng pagka-morning. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin ibaba, mabareta on the spot. Programang mamadigos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin magsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot, pag-iriba ang lalaking mahilig sa gay. Tony K. Gistone Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide. Alright, Diyos malahay na pag-aga Bicolania. Good morning po sa Gabos. Kumusta? Sa tuya po tabi na pag-aldaw. Ngunyan na pag-aldaw po ning Miyerkules. Wednesday mga tugang, it's a midweek once again. Welcome po, ginaray digdisa sa tuyang programa. Ini po ang programang On the Spot mga tugang. Ngunyan po tabi na pag-aldaw ning Miyerkules. Petsa 13 na po sa bulan na ano na ba yan? Bulan. Bulan ni Marso mga tugang 2024. Oy, nagpapaabot na naman po kami ng magmampatara-tara po sa lambang miyembros po kan pamilya sa gabos po ng mga parang tapay-ta na nakaantabay po ngunyan na pagka-morning. Welcome po digdisa sa tuyang programa. Ini po ang programang On the Spot mga tugang na hiling po nindo sa paagi po kan Bicolnet TV. Siyempre sa pangalan po kan samuyang station manager Maestro SMNL Adtuon, and siyempre sa pangalan po kan sa tuyang mga katuwang digdi po sa laog kan sa tuyang programa. Magsabay-sabay po kita sundo alas 10 ning pagkaaga. Medyo late kitang nakapagpuon na day. Wala ko nga day naman kita makapag airing mo na pagkaaga. Dahilan mga tugang kan mga gahol kita sa oras. Kada kung kaya kitang reparo mga tugang, pinag-aasikaso. Kaya minsan day kita nakapagsarabay-sabay. Well anyway, sa liwat po, Diyos malahay na pagka-morning po sa Gabos. So, siyempre po sa mga nakatutok po sa Satuya, dyan po sa apod kini, Permel, Segundo, as Tercer Distrito, Kangalbay. Diyos malahay na pagka-morning po sa Gabos. Siyempre pa,
Diyan po sa mga palaantabay niya itong mga OFW. Okay, kay Ma'am Bet ka na, diyan po sa United Arab Emirates and sa tuyang kasurug abroad. Thank you so much, Ma'am Bet ka na, and as well as kay Ma'am Lynn Brusula Bueno, diyan sa City of True Love. Sige, oy, happy birthday muna po sa gabos na nagsisilibrar kan sa indang mga kumpleanyo ngunyan na pagkaaldaw. Si Saybaya ang nagsisilibrar kan sa indang mga birthday today. Basta gamo, day ko na kamo sa roon. Basta, happy birthday po tabi isa sa indo gabos. Mapasainduman po ang gabos na apod kini biyaya, kasiraman, gabos na mapasaindo ngunyan na pagkaaldaw. Yeah. Sige. Oy, happy piyesta naman po sa may mga kapiyastahan. Siyempre pa, sa gabos na nagsisilibrar mo po kasi ng mga anniversary today. Happy anniversary na lang po tabi sa indo gabos. Duman sa may mga kamunduan, duman po sa satuya mga kababayan, naigwa po tabi ning mga gadaan. Siyempre po, ang satuya po na pagpapaabot ning pakikidumamay po sa indo po tabing mga kamundua. Sa gabos po na may mga gadaan, condolence po tabi. Sino man, duman sa may mga kamatian, magpalahay po tabi. Sabi tabi, may tabi sabi, magpakusog po tabi, magpakusog. Patindogon, pakusugon, gabos na. Sa ibong po kayo na sa indong mga kamatian, kamo man sana po tabi ang makakatabang, kita man sana po tabi ang makakatabang po tabi. Kan sa tuyang mga sadire. And syempre, permi po magkalabar sa satuyang kagurang na. Permi po magpasalamat. Maski po sa mapadakula o mapasadit man po na satuyang nararisbe mga tugang. Permi ta po yan ipagpasalamat sa satuyang kagurang na. Sige, 0963-711-4989 and sa tuyang numero sa mga gusto po magsabay, mga gusto po mag-upod. Ayan ang numero, 0963-711-4989. Para po sa sendong mga pagbati, question, agrangay, kritisismo, komentaryo, asiniba pa. Ipagi po sa numerong iyan, 0963-711-4989. Ay, good morning man po sa mga parantabay niya to dyan sa Banwaan po tabi kan Bakakay Albay. Marhay na pagka-morning po tabi. As well as dyan sa Banwaan po kan Santo Domingo Albay. Kumusta na po tabi dyan ano yan? Kumusta na po tabi Bibuyogang? Naglalayog pa Bibuyog? Saro sa mga nagpasaway po mga tugang dyan sa Banwaan kan Santo Domingo. Pero pasalamat kita dumantak kung dahil kipalan ito. Dahil maiisipan mga tugang na liwat po na ipautob, i-implementar, striktong ipautob mga tugang. Ini po tabi na curfew. Curfew hours mga tugang. Poon alas 9 sundo, alas 4 ning mag-umagahon. Diyan po sa naunang bitadang Banwaan. Siyempre, sa tuya po na pagsaludo po sa alkalde, kay Mayor June Aguas, kan Banwaan kan Santo Domingo, dahilan po mga tugang sa liwat na pag-aktibar, liwat po na pagpaluwas ng kasuguan na ipasunod mga tugang ining curfew hours dyan po sa Banwaan po tabi kan Santo Domingo Albay. And kasabay kayan, mga tugang, ini po tabi na apod kini sa iya po na kasuguan na plantaran tawanan po ning magagkanigong pinalidad. Ini po tabi na mga nag-iimbwelto sa mga siring po kaining mga aktibidad na nakakaraot po sa imahin Banwaan po tabi kan Santo Domingo. Kaya Ma'am Bet Kana, morning tabi. Thank you so much tabi, Ma'am Bet Kana. All the way from United Arab Emirates, nakantabay po ngunyan na pagkaaga. And sa bilog po na Kana family, diyan po sa Banwaan, diyan po sa Malinaw, Albay. O sa mga parantabay niya to diyan sa Malinaw. Marhay na pagka-morning po tabi sa Indogabos. Kaya, so ngunyan, sa paagi kaini mga tugan, diyan po sa Banwaan kan Santo Domingo,
lugod sa mga barangay official man, ah magsunod naman po. Itong ito mga tugang na curfew hours, duman po sa sentro sana ito kan banwaan. Sana sa mga puro barangay po, magkaigwa naman po tabi kamo ning inisyatibo na magpautob po ning siring kaining ordinansa. Kaya sa indong mga nasasakupan, magpautob man po kamo. Sige, i-adapter naman nindo ito. Tangani na, bako sa na po dyan sa banwaan, bako sa na dyan sa sentro kan Santo Domingo, pwede sir po mangyari ang siring kayan. Even digdi po sa mga burong barangay, pwede po magkaigwa ng mga siring kan. And sa mga malala pa po tabi na pwede po na maembeltuhan kayo ni po ng mga kabataan na apod kayo na nag-engage mga tugang sa mga siring kayo mga kariribukan po sa mga burong barangay. Kaya, pinagpo na naman iyan, inano na po tabi kan alkalde, and syempre ang aramtaan PNP Santo Domingo, yao naman po tabi. Sabi ta na nga ni kang pakikipag-olay ta kay Police Major Genevieve Osirin, saro sa mahigos man po mga tugang aktibo na pamayo po kan Santo Domingo Municipal Police Station. Yaon po ang sendang pagreparo po mga tugang. Kundi, dahil man po tabi ninda ini makakaya without the support mga tugang kay ini po tabi ng mga barangay official. Kaya, amigo, brother Vicjan Baluncio Bilanghil, morning tabi batch. Bako man kita magka-batch tabi, brother. Si hermano, baga ang kabatch mo? Kabatch mo ako kayo sa kabuhahan. Nailing mo na yan, binuko. Padeng Vicjan, bako man kita magka-batch baga? Si hermano baga ang kabatch mo? Pero magkamigo kita kayo. Kita nga magkasabay-sabay kito, ang magkaburo batch. Thank you so much sabi pa din sa pag-antabay dyan sa Banwaan kan Santo Domingo. Ayhain ka ba yan ngunyan tabi amigo? Nagsya ka ba yan good morning tabi sa imo. Si Ma'am Lynn Brusula Bueno dyan man sa City of Turulab. Diyos marhay na pagkaaga tabi. Ma'am Lynn, thank you so much sa pag-antabay. Pero pong pag-antabay sa kuya ha. And sa imong bilog na pamilya dyan sa City of Turulab. Thank you so much. Iyo pala haha, sorry. Okay lang. Okay lang yan tabi, amigo. Kang panahon na pagkamalian mo sigurong magkabatch kita, kita baga kayo sa filming magkairiba. Ta si hermano, iba man baga ito? Kita kayo sa filming magkairiba. Permita kang nakasabay kayo duman sa Pig-apod tang Jamaica, sa likod kan San Fernando National High School. Duman baga kita kayo nagpaperisto. Kaya, inarumduman mo, una mo, ako si kabatch mo, iyo tabi, yaon digdiman giraray. Pait sana. Iyo yaon sa nagsya mananggad si amigo. Kumusta dyan tabi pa day? Mabuhay ka tabi. Mga ano rin daw magulo istorya kita pag nakauli ako dyan pag nakapasyar ako dyan sa Banwaan kan Santo Domingo. Dyan ka pala sa may nagsya ako daw ka rin nagsya mananggad dito. Mabuhay ka tabi pa day. And apod ka ni, matindi ini kang pangapanahon. Dahil pa kayo uso so epor, dahil pa kayo uso so mga apod ka ni, so mga grupo-grupo mga tugang mga para matibay ini minabayli si amigo si Vicjan Baluncio Bilanghil. Saro ini sa matibay na mga nag-ulo intermission number kayo kada may program. Matibay ini magbayli. Thank you so much. God bless tabi amigo sa pagantabay. Sige. Sabi ta na nga mga tugang. Ang sa tuya pong mga kapulisan, nangangapudan po, maski bako po dyan sa Banwaan kan Santo Domingo. Iyo, salamat amigo. Thank you so much. Maski po bako dyan sa Banwaan kan Santo Domingo, pwede sila po mangyari ini. Kaya ang sa tuya po ng mga lokal na mga kapulisan, nangangapudan po sa publiko na makisumaro
And makisumaro po sa senda po tabi sa pagkontar po kay mga illegal na mga aktibidad na nangyayari po sa sendang mga burbarangay. Ano ba yan eh? Sabihon ta na mga tugang na ang sa tuyang kapulisan yaon po para sa pag-anukan pasi orden. Pero dahil man po tabi ninda pwedeng matutukan sa na po yan. Sinda sa iyan sa na po ang senda pagparatutukan without the help po mga tugang ka mga barangay official. Sa mga barangay baga, siyempre naturalmente mga ano naman kamo po tabi kan bilang halal po tabi sa indong mga barangay ay ko po tabi kamong responsibilidad na dapat po tabi na gampanan. Aya, luwayon tataba ka duman po sa iba na dahil po tabi nakakasabot. Ikaw mga bagay-bagay po tabi na dapat po tabi gampanan naman po tabi nindaw. Haloy na po tabaga tabi kamong nagturukaw. Aya, haloy na magtabi kamong nagturukaw sa indo po tabi na mga sayang pigagamit nindo mga honorable baga ang kapangaran nindo may mga katakod ng honorable. Di po tabi pagsayangon iyan. Di po tabi pagsayangon ang pagiging honorable. Bako sa na po tabi by profession, bako mo profession iyan na by name kundi gampanan po tabi ning udok sa buton po tabi. Taday po tabi kamo dyan ipinagbugtak para po tabi magpala turukaw-tukaw sa naman po tabi. Ayaw, bilang ano po tabi, tangani po makurtar, ini po ng mga siring kining pangyayari, kamo man po tabi sa mga barangay, magtaga po naman po tabi, striktong pag-implementar po tabi, kan curfew hours. Aning pigapod na curfew sa mga kabataan. Tangani po na maibitaran ang mga siring kainay. Tano rin pa. No rin pa po tabi kamo mairero. Kung igwa na po kimang malala mga worst na mangyari po mga tugang na apod kini maimbweltuhan po ang sa indong mga kabarangay. And also as well as the sa mga kamagurangan po tabi make sure na pinagreparo po nindo sa inyong mga kaakian. Kada bes po na sa mga oras po tabi kang sa mga matanga late apod kini mga mag-umagahon dapat po mahiling po tabi nindo. Ma-monitor nindo kung ano po tabi ang sa inda po tabi na pinagigibo sa mga oras dapat yaon sinda sa laog kan sa indang mga harong. Tangani po na maibitaran sa mga siring kini. Dapat yan sabi kang alkalde mga tugang istrikto po tabi na pinagsugo niya ang PNP Santo Domingo na tawanan po ni magkakanigong panalidan padu sa mga tugang ito po ng mga persona. I think sabat kayo ni isabay naman po tabi sa mga magurang. Ako nagano kayo na dapat po takong day sinda nagiging pabaya po siguro dahil man po tabi mangyayari ang mga siring kining bagay. Kung nababantayan po tabi ninda ini. Isabay naman. Marhay na aga pa day. Good morning tabi. Amigong Joey Balistoy. Nakaantabay. Sa katabi ko niyan pa day. Ingat pa din ako. Ansalo sa mga pandiuran kong amigo. Ingat-ingat tabi pa day. Mauli ka tabi pa day sa pista. Maray ini si padita. Ano ini? Armado ini. Armado ini si padita. Pero ini daw anuhon ako kining amigo kong inita talagang stick to one ini si pade. Migo. Ingat yan tabi pade kung haing ka man ngunyan. Pag-ingat sa natabi pade. Maray mangyari ang perming pasiguro. Sige. Oy, good morning sa sa mga live viewers tango niya na pagkaaga de. Salamat po tabi sa pagantabay po tabi ngunyan na pagkaaga. Ayo, ininota ini mga tugang na pangyayari po diyan sa Banuangan Santo Domingo. Bilang pagiromdom. Duman po lalo na sa mga salamaton tabi pa day. Mabuhay ka pa day. Ka sana kung nuaring ka mauli ta magurang paglamang kita amigo.
Mag-ulampang lamang kita, amigo. Dahil magparaha dita, ah, okay na sa kuya ang pineapple juice. Dahil ka masyadong magagastusan. Dahil naman ako nagpaparainom kay alak tayo pa dahil. So, tamang ulit istorya sana. Sige. Basta ingat sa amigo. Sige. Sabi ta na nga ni mga tugang, na ini po na pag-abot digdi, sa bako lang ini pwede sir dyan po sa Banwaan kan Santo Domingo. Pwede sir po tabi mangyari. Kundi, duman po sa mga pagtalaid niya itong mga munisipyo Banwaan po tabi, pwede sir po ini mangyari. Kaya, ipinagpapanga po data, duman po sa siguro sa mga barangay official, dahil tamang po tabi ka mo pigsusugo, dahil kumang ka mo pigmamanduhan, pero pigihiling ta po, it's about time na kamo na po tabi ang mag-atid-atid kung ano po ang sa indong gigibuhon po sa indong nasa sakupan. Ano po ang sa indong gigibuhon sa indong po tabing mga buro barangay. Kaya, iyo man sana, an sa tuya po tabi na kamautan. Bako, para manduhan ko mo. Kundi, ipakihurun po tabi sa indo na seryoso punta po tabi. Maging seryoso po kita. Sa mga bagay-bagay, tangani po na mapreventaran. Ang anuman po na mga pwede sir na kaimbweltohan po kan sa tuyang mga kabarangay, kan sa indo po tabing nasasakupan. Tangani po tabi, maging tranquilo po tabi. An daralagan po kan sa tuyang pagbuhay-buhay. Joan Balete, good morning classmate. Inik, classmate ko talaga ini. Si classmate Joan Balete. Good morning classmate. Kumusta tabi mate? Salamat sa pagantabay. I think classmate ko ini si Joan Balete. Puon first year ba ya? Sundo maggraduar. Ako kaya ito mga tugang kang dako rin akong classmate mananggaan pala nagrunduman ko. Dahil pa kayo uso so K-12, anong na taon na ako sa magpipitong taon ako sa high school. Tabo kong bayaan sa kuyang eskwelahan. Pag Marso na kayo, minadrop na ako, minapundo na ako. Nga po naman ako sa sunod na school year. Kaya kadakol akong mga naging ka-eskwela mananggad kayo. Pero ini sara classmate Joan Balete, talagang kasabay ko ini nagraduar. Iyo, nagirumduman ko mananggad 7 taon kayo ako kayo nag-high school. Basta Marso na kayo, minadrop na ako. Kaya ako, kada, I think first year, 2 taon ako. Second year, 2 taon mangginari ako. Basta mga siring-siring kaya yan. Masabi kayo sa mga palantabi, patalunong kapalan ngayon. Tunyo, dahil man, ko sana, abo ko kaya bayaan sa eskwelahan ko kayo ito. Good morning sa mga classmate ko and also sa mga former teachers ko dyan sa San Fernando National High School. Kadakol ako dyan ng mga magagayo ng mga memorya. Dakol na magagayon mga tugang na mga alaala dyan sa naon ng bitaragang eskwelahan. Pero ngunyan nahiling taan San Fernando National High School, saro naman sa mga kumbaga nakikipagsabayan mga tugang. Magayo naman ang pasistema, magayo naman dakula naman na eskwelahan diyan po sa Banwaan po tabi kan Santo Domingo Albay. Alat ka. Sige, 46 minutes po mga tugang. Makalihis po ang alas 9 ng pagkamorning. Ano pud kini nawara kita. Sige. Basta ito po tabi ang sa tuya po tabi na pangapudan man. Duman po sa tuya po tabi ng mga kababayan. As well as mga pasaway. Dahil po tabi masyadong pagkariron. Okay man mate, yaon ako digdi San Isidro Iraya malilipot. Yaon na ako digdi nag-stay bantay sa bibi ko. Congratulations. Taga dyan pala tabi classmates so nakaagum sa imo
sa maubusan na tabi kani classmate ki magayon sa San Fernando. Ah, maubusan na pala ki magayon diyan sa tuyang barangay ta nagkakaaragom na. Alat ka. Sige, ingat tabi sa imo tabi classmate diyan sa Banwaan po tabi kan Malilipot. Oy, good morning ano sa Malilipot Municipal Police Station kay ano ini Police Captain Melanie de Guzman and sarukman sa Mahigos very active na COP kang Malilipot Municipal Police Station. Nagset kita dati ki pasensya na tabi COP ta di talaga nagkakatagpo so sa tuyang ano schedule. Pasensya na pero ang sa tuya po na pagsaludo man diyan ta very active ano poon kan nagtukaw po an si Police Captain Melanie de Guzman talagang yaon po pinagtutukan yaman po sa mga pinagtutukan yaman po mga tugang. Grabe man so paglapigot po tabi kan ni Chief na mapakarhay man po ang Banwaan po tabi kan Malilipot. Which is nahiling taman po ngunyan as of now. Talagang magayon po an asintarang kilo man po ang naunang bita ng Banwaan. Apwera na sana. Ang permi niya itong ano, ni pagtig-intig haputa an pamayukan Malilipot. Tranquilo man ang pag-abot sa Pasay Orden. Apwera na sana mananggad. Kani po tabi na mga darakulang aksidente na nangyayari po dyan sa naunang bita ng Banwaan because of this apod kani an disenyo kan tinampo and so mga drivers mga tugang na minsan dahil masabi kung anong klaseng pagpadalagan ang pagkikibo nila pahit sa nakiparayt kaya ano permission na po tabi pa siguro sa tuya po tabi na mga apod kini duman po sa satuya po tabi na mga abigong mga drivers on the road ingat-ingat po tabi kita sige sigon mga tugang sa report luhay-luhay ta na po mga tugang na mamatian ang labi-labi po tabi na init kang panahon ngunyan nga ni although iba pa kitang namamatian na pag-uuran pero mga tugang kung maririparuta grabe na po tabi an init po tabi kan panahon kasabay iyan mga tugang kan atab pa namamatian ta naman po ang diringkilan sa lado po tabi kan politika kaya nahiling tabagangon yan mga tugang na maski sumain ka yaon na po ang paarabaw-abaw yaon na po mga tugang sa mga masasabi ta po mga tugang na mga istilong pinagigibo po kan mga nagkakapira na gusto po tabi maglaog sa halangkaw na posisyon kuli simple man sa nang pangaputan ta kay ni mga tugang kung talagang pagsilbi po an sa indo po tabing gustong ihatod sa tao ngunyan pa sana po tabi ipamati nindo ang sendong sinseridad data po tabi pagpara relansihon sa paagi po tabi kang pagtataon ning ayuda ang dapat po tabing ihatod ta sa indo po tabing mga nasasakupan ito po tabi na long term solution pagkukuanan po tabi ning pagkabuhayan bako po tabi itong mga pansamantala po tabi na mga uro ayuda na ipinagpapala upfront nindo sa indo po tabing mga constituentes. Ano ang gusto tan sabihon kay ni mga tugang? Tutukan po tabi, ito po tabi na halimbawa alam ko na adala na nindo kung ano ang mga ano ang mayormenteng nagiging problema po tabi, nagiging kausang ngayakang harabasan sa indong Banwaan. It's because of this kakulangan po tabi ning napagkakuanan po tabi ning pagkabuhayan. Duman po tabi dapat magsentro.
Bako ining sa mga pansamantalang ayuda, ta after ano kay yan, mabalik man po giraray. Ayaw, mabalik po magan giraray mga tugang. Sa dati po tabi, it's because pansamantala man sa na po tabi yan. Daw iyan kung mag-isip po tabi ka muning programa na so pag-abot po mga tugang sa livelihood program na pinag-aapod po mga tugang. Takong ining mga ayudang mga ngunyan sa na po tabi, siyempre, after ka iyan, madali unsa na halimbawa, madali unsa na po tabi bagayan gastuson. Madali unsa na po tabi mawara ang perak. Ang kinamaray kini mag-focus po tabi, mag-isip ni paagi. Halimbawa ngaya, nasa imong nasasakupan, haraning ngaya sa dagat, o ano sa mga dapat na pwedeng maitao mo na katabangan duman sa imong mga nasasakupan. Iyo to dapat ang sa indong pupukusan tabi. Iyo tabi ito ang pupukusan nindo tabi duman. Iyo tabi ito ang dapat gayod na pukusan po tabi nindo. Bako po tabi ining magpara darara po kamo ning pansamantalang ayuda. Dahil tama pinagsasabi na dahil po iyan nakakatabang, pero nakakatabang po yan. Pero pansamantala man sa na po tabi. Yung isa pinagsasamantalatan ng mga pansamantala lang. What I'm talking about is, ito po tabi na dapat pukusan po tabi nindo, hilingon, gumibo, bumilaw nin mga programa na pangharaluyan po tabi na matauning solusyon po tabi sa gabos. Kaya, bako so, madural sana ning I think mga sambula minsan nga ni simana sana pwedeng gamiton sarong aldaw sana pwede nindang gamiton niya duman nakita po magfocus sa long term solution mga tugang na pwede sir po tabi na makakapagtabang talaga po sa makakagwanta po sa kapagtiusan sa tuyang mga kababayan. Sir Dick Navia, good morning po Sir Tony K at sa lahat po ng mga viewers, thank you po. Thanks tabi Sir Dick Navia dyan po sa Farmers Daraga. And also kay si Ma'am nalingawan ko si Daisy Navia, nailing mo na iyan. Madadagitan kita ni Ma'am Daisy Navia kay ni tabi Sir Dick. Dahil natabi ako pagtaramahan, dahil ako pag-usipan na nalingawan ko sa pangalan niya. Kay Ma'am Daisy Navia and also kay Sir Dick Navia, dyan po sa barangay Sipi, Daraga Albay. Pero pirmi ini si Sir Dick dyan sa Sentro Candaraga, dyan din doon makukuha sa Farmers Daraga. Mabuhay tabi ka mo dyan sa Farmers Daraga, sa tuyang mga amigo, dyan sa Farmers Daraga. And syempre sa mga parantabay niya to dyan sa Banwaan po tabi kan Daraga Albay. Nanahiling ta po mga tugang, uy, magayon na ang Banwaan kan Daraga di sa inda po tabi na munisipyo magkakaigwa po tabi ning or ongoing or madali nang matapos bago po tabi na municipal building. Magayon ang Banwaan kan Daraga di very good on. Ang sa tuyang pagsaludo man kay Alkalde Awin Baldo. Magayon ngunyan sa lawig na panahon mga tugang, nahiling tanaman ngunyan ang pagbabago dyan po tabi sa Banwaan kan Daraga. Magayon ang munisipyo kan Daraga, nahiling tangon yan, madali na po matapos sa bagong building. Magayon pag apod kini pirang aldaw na sa nang bibilangon paano bago ito mga tugang na maokupar ang Banwaan po tabi itong bagong municipal hall kan Banwaan po tabi kan Daraga. Very good on. Good morning diyan po sa Mayor's Office, diyan po sa Banwaan po tabi kan Daraga, and also sa mga miyembro po kan Sanggunian Bayan na mga amigo taman. Sige, mabuhay po tabi kamo diyan sa Banwaan po tabi kan Daraga Albay.
sige. Say na kita. Duman kita di sa pigsasabi ta po mga tugang na mga Stephanie Polo. Good AM po, pakibati po sa family Polo at sa mga kamag-anak ko dyan sa Bicol from Mindanao. Good morning, Ma'am Stephanie Polo. Saan po sa Bicol, ang sa imong mga kapalyentes, tanganing mabati ta in particular. Pero thank you so much, nakatutok sa tuya from Mindanao, si Stephanie Polo. Thank you so much. Bago tang paraan tabay ini sa tuyang programa. Sige. Yun na ito. Ginubatan. So mga paraan tabay niya to dyan sa Polo family. Dyan po sa Ginubatan Albay. Pagbati, hali po tabi kay Stephanie Polo. Pagpabati niya sa iyang mga paryentes da dyan tabi mga tugang sa Ginubatan Albay. Sige. Good morning sa Banwaan kan Ginubatan. Ang Ginubatan pala, magirumduman ta mga tugang. Naresolbara na tabi dyan so pag otong problema po tabi pag abot sa poultry. Maampot da ang Banwaan kan Ginubatan. Pero aram ta pig asikaso naman iyan kan alkalde. Sa iba ang alkalde dyan? Chino? Alkalde Chino Garcia. Kan Banwaan kan Ginubatan. Saro iyan sa mga nagburutwang mga istorya mga tugang. Makalihis po kayo na mga pinag-ano ta sana sa mga nakukuha dyan itong iyan ang saro sa mga naging problema dyan ka mga nakaaging aldaw but until now siguro iyo manggiraray pero gani pigigibo naman pigigibuhan naman po iyan kang aksyon kang opisina po kang alkalde kang Ginubatan Albay nakalakop kita ngunya nakaabot kita sa Ginubatan. Thank you so much sa mga parantabay niya to dyan sa Ginubatan Albay. Siyempre sa mga parantabay niya to dyan sa UWAS kay Police Major speaking kang UWAS kay Police Major Ervin Villen kan UWAS Municipal Police Station. Mabuhay katabi dyan Sir Ervin Villen. Sige alas 10 ipunto alas 10 na po tabi ning pagkaga maluhay-luhay na kitang mapaaram inabot kita kang paramientas niya itong pamamaaram po tabi digdi sa lawgan sa tuyang programa. And also good morning po sa manlain-lain po na mga fire station na nakatutok po sa tuyang na pagkaaga. Busy po ang sa tuyang mga firefighter. Lalo na ngunya nakaipuhan po tabi sinda kay dahil katakod po ini mga tugang kang fire prevention man na apod kini pinaglalauman mga tugang or tangani po padagos sa inyo pagsasigibo mga tugang ni mga awareness campaign sa manlain-lain po tabi na mga lugares po dito sa tuyang probinsya yaon po ang sendang mga pinagigibong programa mga tugang pagtao po ng mga safety tips pag iedukar mga tugang sa tuyang mga kababayan paano po makaiwas sa mga kasulo. God bless tabi, ingat po. Thank you so much again Ma'am Beth Kana, salamat po sa pagtutok pagantabay pagsabay ko niya na pagkaaga. Sige 1 minuto po mga tugang makalihis ang alas 10 ng pagkaaga. Maluhay-luhay na po kitang mapaalam mo na hindi po sa lawgan sa tuyang programa ko niya na pagkaaga. Bitin-bitin mo na kita. Kulang talaga ang 30 minutos pasensya na apod kini pasensya na muna kita nagpakaturog mo na kita kan sa tuyang pig babantayan. Pa-shout out ko po asawa ko Daisy Navia at ang anak ko nasa Maynila po sila ngayon. Thanks po. Naglarga na tabi Sir Dick. Naglarga na naman pala si Ma'am Daisy Navia. Pero may nakantabay sa tuya maski magsain man ini si Ma'am Daisy pero may man kita kaining burubit-bit. Maski magsain siya.
Pirmi man iya nakatutok sa tuya. Sige, ingat tabi sa indo tabi, Ma'am Daisy and sa imo po tabi na aki nakaibang niya na nayaon diyan sa may parte po kang Metro Manila. Pag-ingat na sa na po tabi gamo. And also kay Sir Dick Nabia. And sa gabos po ng mga nakantabay kay Ma'am Bet Kana, kay Ma'am Lynn Brusula Bueno. And sa gabos po na nagsabay niya na pag-aaga. And sa kuya pong pagpapaabot ning pasasalamat po tabi sa indo gabos. Maski puro palso kita, yaon lang po tabi gila rin sa inyong pagantabay, pagsuporta, pagtitiwala po digdi sa tuyang programa. Liwat sa pangalan po kan Bilog na Puwersa kan Bicol Net TV. Siyempre sa pangalan po kan sa muyang station manager maestro SMNL Adtuon. Siyempre sa pangalan po kan sa tuyang mga katuwang digdi po sa laugan sa tuyang programa. As well as sa pangalan po tabi nindo gabos. Sa kuya po tabi na pagpapaabot ning siyempre pasasalamat po. Paulot-ulong pasasalamat po tabi sa indo gabos. Mabuhay po tabi kamo gabos. Ingat po kita. Enjoy the rest of your Wednesday. Bye-bye. Kalilingan po kita sa aga. Kong Joey. Tugikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligaw Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligaw City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana.
and White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog, kang Bicolano, worldwide.